Цӕгат Ирыстоны цӕуы ӕхсӕн хӕцӕнгарзы хицӕутты басгӕрст. Уӕлдай цӕстдард цы уавӕрты ӕвӕрд ис, уымӕ. Ӕрӕджы йӕ тыхы бацыд хӕцӕнгарзы тыххӕй ног закъон. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы 33 000 цӕрӕджы. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Вы у нас владелец оружия, вот сейчас хотим проверить у вас, как вы храните свое оружие. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнхӕцӕнгарз кӕмӕ ис, уыдонмӕ ӕркӕсынц фондз аз иу хатт. Цы домӕнтӕ ис, уыдон хъӕуы ӕххӕст кӕнын ӕнӕ аиппытӕй. Хӕцӕнгарз ӕмӕ патронтӕ хъуамӕ уой сӕрмагонд сейфы. Уӕдӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр хъуамӕ къухты уой. Лӕгъзхӕтӕл хӕцӕнгарз сайгӕ десяти хицаумӕ фӕткхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг. Мидхъуыддӕгты кусджытимӕ иумӕ бӕрӕг кӕнӕм адӕм, хӕцӕнгарз кӕмӕн ис. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕркӕсӕм, сӕ хӕцӕнгарз куыд дарынц, хъуамӕ сын сейф уа, сӕ гӕххӕттӕм ӕркӕсӕм, цӕмӕй сӕ срок ма фӕуа уыцы гӕххӕттӕн. Тлаттаты Тамерлан 18 азы службӕ кӕны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы лицензион бардӕттӕг куысты центры. Раздӕр-иу архайдта юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы цӕрджыты басгӕрсты. Ныр цыппар мӕй дӕргъы архайы граждайнаг басгӕрстыты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕцӕнгарз дарыны фӕтк аивта, йӕ тыхы бацыд ног закъон. Раст чи нӕ, нӕ дары йӕ хӕцӕнгарз, уыдоныл штраф кӕнӕм, ну, административный протоколтӕ сыл фӕкӕнӕм ӕмӕ сӕ фештраф кӕнӕм ӕмӕ сӕ хӕцӕнгарз байсӕм. Ӕдыппӕтӕй нӕ республикӕйы ис 33 000 адӕймагӕй фылдӕр хӕцӕнгарз кӕмӕн ис, ахӕм адӕм. Планмӕ гӕсгӕ куыст Уӕрӕсейы гварди ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрад кӕнынц иумӕйагӕй. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы бабӕрӕг кодтой 10 000 цӕрӕгӕй фылдӕры. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.